Bromfytsklup It Alde Barrel organisearre foar de tsiende kear de puzelrit foar bromfytsen. Om lid wurde te meien fan de bromfytsklup It Alde Barrel moat de bromfyts âlder wêze as fan 1980. Mar foar de puzelrit mochten ek wat jongere bromfytsen mei. Mar lykwols wiene der noch hiele bysûndere eksimplaren, lykas dizze. Ik ha in DKW út 1963. Dit is in DKW Deluxe. En dat is, dêr bin ik net safolle fan makke. Dy brommer ha ik toen yn de tiid kocht fan in neef fan my, dy moast yn tsjinst. Hy sjocht der ek fantastysk út. Ja, âld spul mei sunich op wêze. Hè. Hy giet skjin yn de winters, giet er, wurdt er hielendal neisjoen en dan komt er neist de sintrale ferwaarming yn de garaazje ûnder in kleed. Dit is in Aprilia, Colibri. Ik ben, ja, ik ben al in pear fan. Er staat trije fan op kenteken. Boer oars ha, boer apart ha. Zündapp of Kreidler. De dielnimmers kamen net allinnich út Peazens-Moddergat, mar ek út omlizzende doarpen. Dit is wol in hiele bysûndere wat kleur oanbelanget. Ja, it is nei eigen smaak sa opset. Ja, ieder hat in eigen smaak. Hè? En as je dat foarby kommen sjogge op Marktplaats, dan, dan sjoch je dat en dan tink je, ja, dat is krekt wat. Wat is no it doel fan in brommerklup? It, ja, de nostalgy en dat bringt de minsken byinoar yn it doarp. By 33 leden en der binne allegearre komt der hast út it doarp by. Allinnich minsken út it doarp meie lid wurde. Wêrom? Omdat it oars fierste grut wurdt en omdat de omlizzende doarpen dêr, dêr binne al in hiel protte brommerriders en ja, dêr kinne alle minsken wol lid wurde. Dy nimme iderien en wy sizze wy wolle de groep graach lytser hâlde, want oars wurdt it ús ja, te grut. Yn totaal wiene der 83 manlju en froulju dy't der wol sin oan ha om sa'n 70 kilometer op 'e bromfyts troch Noardeast-Fryslân te riden. It wie net allinnich in ritsje achter elkoar oanride, mar ûnderweis moasten ek ferskillende opdrachten dien wurde. En ien derfan wie by Dokkum en Nijesilen en dat wie it eier smite, dan wol it eier fange. En dat gie de ien wat better ôf as de oar.